вӑйӑ вылятпӑр. Айта! Пирӗн кирлӗ мар вылямашкӑн ачапа сик тух. Ку каять, ку чупать, ку юрлать, ку тытаканни пулать. Дарина Орлова шӑнкӑрч. Шӑнкӑрч халӗ юрламасть. Юрлама та юрамасть. Пысӑк-ҫке ҫемйи ытла та. Чӗпписем апат ыйтаҫҫӗ, ҫӑварне карса лараҫҫӗ. Амӑшне кӗтсе шавлаҫҫӗ. Шӑнкӑрч вӗҫӗмсӗр вӗҫет. Канаҫа пӗлми ӗҫлет. Пахчара тупать кӑпшанкӑ, хулчӑрать курсан вут-шанкӑ. Уй-хире ҫитме васкать вӑл, йӑвине ӑма туртать вӑл. Григорьева Кира шыв хӗрринче. Тотӑм ҫеҫ пӳлме чулпа ҫырмари пӗр шапана. Сантӑр ҫирӗп алапа тытрӗ ҫатарах мана. Ма тиветӗн е сана, терӗ вӑл. Сана хӑвна лектерсессӗн ҫак чулпа лайӑх-и ҫутла ҫавна. Асӑрхарӗ курӑнать пӗвери шапа ҫакна. Ак-ак терӗ, ак-ак-ак, кӗт мунча хайне пӑртак. Эп Кирилл Никитин ятлӑ Галкин сӗви ик авта, икӗ печӗк сарӑпта тытӑнӑ вӑрҫма паян. Эх, сыхаҫҫӗ, эх, чаваҫҫӗ пӗр-пӗрне куҫран куҫран. Илтӗм те патак пӗрте халаларӑм килне. Мӗн пустуй ҫыпӑҫмалла, тус-юлташне пулмалла.